y una funda mal puesta puede producir que tú, como las fundas muchas veces son más anchas, pues pueden producir que el tratamiento de ortodoncia no sea eficaz tampoco. Entonces, claro, las fundas siempre se recomiendan que se hagan posteriores al tratamiento de ortodoncia y mantener esa estabilidad articular, muscular y dentaria con las fundas.